Salam. Salam. Ya, bujur. Ope denga kita bengket ku bas kebaktinta, mari sibegiken lebe kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken buku momonta, piga-piga penekanan si ogeken kami, mulai kita ku halaman si peempatken. I bas kebaktian Minggu tanggal 16 Januari 2022, kita si pulung jumlahna kerina 178 kalak, jumlah kolekte 2.394.000. Selanjutna, kerna perpulungen jabu-jabu, momo tambahen, emkap sektor telu, ingan pulung perpulungen jabu-jabu, e me rumah pertuanta Bapa Putra Pandia, ilakoken i bas wari Selasa. Selanjutna, sektor waluh, ingan pulung i rumah pertua Bapa Gebri Tarigan, ilakoken wari Minggu. Selanjutna, bidang kesaksin. Poin sada, lakon persadan si badia tahun 2022. Kenca kita dung kebaktin Pekan Penatalayanen sedekah pitu wari, e maka ibahan me lakon persadan si badia ntah pe LPS i gerejanta, i bas kebaktian sada, dua ras kebaktian malam kreatif. Poin si peduaken, kegiatan pelayanan PJJ ras PA GBKP Runggun Jalan Bahagia, Medan, tahun 2022. Semalna i bas dung kebaktian Pekan Penatalayanen ilanjutken me ku kegiatan PJJ sektor ras PA kategorial i perpulungen GBKP Jalan Bahagia. Tapi erkiteken kita dalam situasi pandemi COVID-19 denga, maka kebaktian PJJ ras PA banci ilakoken i rumah perpulungen si rumahna mbelang, janah alu ngikuti protokol kesehatan, make masker, cuci tangan, ras jaga jarak. Dikune la lit rumah si mbelang, banci ilakoken i gereja, alu leben ngelaporkenca man sekretaris runggun guna pengaturen waktu ras sektor si deban. Selanjutna, siumputi ku halaman 6. Halaman 6, poin si peteluken, berita ermorah ate. Enggo idilo Dibata turang seninanta Sungkuni Muli beru Sinuraya ntah pe Nande Siswati, anggota PJJ sektor telu, i bas wari Senin, tanggal 17 Januari 2022 i Rumah Sakit Elizabeth Medan. Acara adat ras liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli i bas wari Rabu tanggal 19 Januari 2022 ras ikuburken i Kuta Singgamanik. Janah bage pe acara mereken kata pengapul pe enggo ilakoken. Berhubungen ras poin nomor telu enda ndai, momo tambahen, berita ermorah ate, enggo idilo Dibata turang seninanta Nande Marheni beru Bangun, PJJ sektor lima, jam 6 erpagi-pagi ndai i rumah. Kerna acara liturgi ras penguburen, sitimai berita arah keluarga nari. Selanjutna, halaman 7, pindah anggota. Enggo pindah lawes turang seninanta sada jabu, e me, sada, Ashadi Tarigan, bapa, Dewi Sartana beru Sembiring, nande, Sisilia Agris Pika beru Tarigan, anak, Lovanya Queen Agatha beru Tarigan, anak. Anggota GBKP Runggun Jalan Bahagia, sektor 8, pindah ku GBKP Runggun Keriahen. Si peduaken, jabu senina turangta Edelina beru Tarigan, nande, Jesinta beru Ginting, anak, anggota GBKP Runggun Jalan Bahagia, sektor 4, pindah ku GBKP Runggun Gria Rumah Tengah. Selanjutna, kerna sidang runggun enda banci kari sioge, si peteluken MWSR tahun 2022. Si pertama, iarapken man kerina ketua ras bendahara, runggun kategorial, pengurus PJJ, bage pe panitia, gelah nerahken buku kas tahun 2021 ku BPMR guna iperiksa tim verifikasi. Si peduaken, man kerina pengurus kategorial, Mamre, Moria, Permata, Saitun ras KKR, gelah nehken kerna laporen kegiatan tahun 2021 sebagai bahan buku MWSR-ta. Iarapken kami enggo ialoken runggun tanggal 30 Januari 2022 i gereja. Rikut ras seksi-seksi i bas majelis runggun, enda pe iarapken kami enggo ialoken si melawenna tanggal 30 Januari 2022 i gereja. Poin si peempatken, kerna acara ramah tamah tahun baru kategorial Saitun, enda irencanaken ilakoken wari Sabtu tanggal 29 Januari 2022, pukul 15 WIB ringan i gerejanta. Kerna peserta enda banci sioge i bas buku momota. Poin si pelimaken, pembinaan pengurus PJJ sektor 1 seh 8. Sue ras program kerja GBKP Runggun Jalan Bahagia, kerna pembinaan pengurus PJJ sektor 1 seh 8, e maka i bas sidang BPMR enggo itetapken pelaksanaan iban wari Selasa tanggal 1 Februari 2022. Pukul 8 WIB berkat i gereja nari ku RC Sukamakmur. Peserta banci sioge bas momota. Selanjutna, kerna persembahan bulanan, perpuluhen, bage pe pengataken bujur. Runggun gereja ngataken bujur man bandu kam senina turang kami, si enggo nehken persembahan bulanan, bage pe persembahan pengataken bujur. Tuhan si masu-masu. Si terakhir, ucapan selamat ulang tahun. Runggun gereja ngataken selamat ulang tahun, baik ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun. Man bandu kam senina turang kami si berulang tahun sada minggu ku lebe enda. Endam momo i bas minggu enda. Gundari seh kita ku bas kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas minggu Epipanias si peteluken. Minggu enda mabai kita ngidah kehadiren Dibata i bas doni enda arah gerejana. Sebab gereja e me dalan Dibata ncidahken keleng ateNa nandangi doni enda. Gerejanta labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap jadi tatapen, tapi sada ingan si badia, ingan pepaguhi kinirsadanta ras Dibata dingen temanta manusia. Gelah reh paguhna kita ngalaken si mehuli i bas kegeluhen enda. Mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si mada gereja. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si Mada Gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kam guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Yesus Kristus. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata alu radu ras kita ngendeken ende-endenta. Ipuji Tuhan arah geluhta, si inget kata ngaruhna banta, ban keleng atena nebusi kita, terkelin kita si teman bana. Segedang geluhta inget Dibata, bas kerina paksa ngarap bana. Tetap ukurta rembak ras Ia, terbang si guna ula erleja. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata ncidahken diriNa, ateNa gelah tetap terjaga dingen reh ulina kegeluhen kerina tinepaNa. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, Kam enggo reh ku tengah-tengah kami, gelah terjaga kiniulin dingen kemalemen ate i bas kegeluhen kami. Amin. Sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta. Tuhan i tengah-tengahna ngeneken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, matarin si teruli. Usekenlah min kesanNdu, temani geluh kami. Gegeh kami pimbarui, kita jadi mehuli. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta selaku gereja, siinget nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Kuga nge ketutusenta i bas engkelengi gerejanta rikutken makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakatta? I bas paksa teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata. Kam kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget me maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga ras masyarakatta? Mari dage siakuken dosa-dosanta man Dibata alu ngendeken dirinta. Kuakuken man dosaku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem pusuhku. Berita pengalemi dosa. Dengkehken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa man bandu si nggejap dingen ngakuken dosa-dosandu. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, kerina kam si enggo ngakuken dosa-dosandu, nina Tuhan. Nai mate pertendinndu erkiteken dosa-dosandu, dingen erkiteken kam la ngikutken perentah-perentah Dibata. Tapi genduari enda enggo ipegeluh Dibata kam ras Kristus. Kerina dosa-dosandu enggo ialemi Dibata. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji ka Tuhan. Kuikutken Kam, o Tuhan, Kam kap si perkeleng e. Sabap Kam si mere dalan, dalan terkelingkep e. Ia kap Penjuru Selamat, Ia kap Penampat. KataNa maka penampat, kuasaNa la ersibar. Mari sioge kitab Nehemia 8 ayat 1 seh ayat pe-9-ken. Nehemia 8 ayat 1 seh 9, sioge alu responsoria. Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai. I ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada membar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhna e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, ras Masea. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i datas mimbar, kerina kalak ngidahsa, sabap ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e, minter kalak ndai tedis kerina. Nina Esra, "Pujilah Tuhan Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna janahna ngaloi, "Amin, amin." Jenari nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana. E me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e. Jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia, gubernur tupung si e, ras Esra sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe erceda ate." Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Enggo ka seh kami i bas rumah pertotondu si badia enda guna muji gelarndu, terlebih ngaloken katandu si badia, si jadi pergegeh man kiniteken kami geluhken geluh kami i doni enda. Kesah Si Badia si nampati kami kerina, Tuhan, gelah iangka kami katandu jenari ngasup kami ndalankenca bas kegeluhen kami. Alemindu kerina salah dosa si nibahan kami, ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh tole man banta i bas wari Minggu Epipani si peteluken enda, iogeken i bas Lukas bindu 4 ayat 14 seh ayat 21, bagenda kata Dibata. E maka mulihken Jesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia ia, mbar me berita kerna Jesus ku belang-belang daerah e. Ngajar ia i bas rumah-rumah pertoton si lit i je, janah kerina kalak muji ia. Seh ka pe Jesus i Nasaret, e me kuta inganna ipebelin. Sanga wari Sabat ku rumah pertoton ia bagi biasana. Tedis ia guna ngoge Pustaka Si Badia. I je nari ibereken kalak man bana kitap Nabi Jesaya. Kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna, e me, "Kesah Tuhan lit i babongku, sabap enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si itindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa." Kenca dung ia ngoge, igulungna kitap ndai, iulihkenna man si erdahin i je, jenari kundul ia. Kerina mata kalak i bas rumah pertoton e ngenehen ku ia. E maka ibenaken Jesus ngajar nina, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Sibar jenda kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina. Wari enda kita erceda ate ka, morah ateta, sebab salah sada temanta, sada perpulungen PJJ sektor 5, erpagi-pagi ndai enggo idilo Dibata, janah kuakap kerina WA group si lit bas runggun enda enggo isehken berita e man banta, erkelangken pertuanta Bapa Cece ndai i bas PJJ sektor 5 nari. Tentu morah ateta bas bulan enda telu ngawan perpulungenta enggo berkat, dua ndai pindah bas Momo, dua pindah, lit si urak bage kira-kira. Ertoto kita piga-piga wari enda lit ka si tubuh, ma bage, ntah si tambah. Ya. Tentu ceda ateta i bas kelawesen temanta. Kam khususna si senior, si mbue pengalamenndu ras almarhum Nande Marheni. Aku sendiri masa mudana langa bo kudat kal uga aktivitasna, tapi kam si senior pasti lit pengalamenndu nggeluh, erkiniteken, erperpulungen i jenda ras almarhum. Bagem semangat kiniteken kekelengenta enda tetap nggeluh, amin pe secara fisik kita kehilangan. E maka, tandana kita sada kula, salah sada ringring bas kulanta enda enggo idilo Dibata, rikutken waktu si lit bas kita sitotoken, janah reh ulina adi banci sidahi ka mereken pengapul man keluarga. Perpulungen kekelengen Kristus. Piga-piga tahun enda kita mengalami pandemi Covid, janah genduari i bas media sieteh lit penyebaran virus Omikron, janah sedalanen ras si e pemerintah menggalakkan booster ntah pe vaksin peteluken gelah banci kita dicegah ntah pe banci meminimalkan penyebaran virus Omikron ndai. Berbagai upaya enggo ilakoken pemerintah. Enda salah sada gambaren si genduari alami kita. Janah mungkin lit keluarganta pe la mampu mempertahanken geluhna erdandanken virus janah enggo idilo Dibata. Secara nasional pe melala perbeben di luar virus. Terjadi bencana demi bencana. I ja, i bas piga-piga ingan terjadi banjir, terjadi longsor si la iarap, terjadi letusan gunung, jenari piga wari si lewat, Aku kuidah ka sada video tabrakan i Kalimantan, adi la kusilap ah ndai. Rem blong, truk ah ndai. Jadi coba bayangken piga mobil si depan ah ndai, mungkin sangana ia rende-rende bas mobil, mungkin rumah nari ndai sikap nge rempet lit truk blong remna, lanai teremsa, piga-piga mobil hancur, janah piga-piga kalak idilo Dibata. Jenari terjadi perambahan hutan, perambahan hutan i jah i je, si erbanca banjir, banjir kiriman ras seterusna. Janah pagi-pagi ndai tersinget aku bahwa i bas tahun 2019 ope denga virus corona seh ku Indonesia, gereja-gereja seluruh Indonesia pulung i Sumba i bas Sidang Raya PGI, bage pe tamu luar negeri. I bas pembukaan paksa si kurang lebih 2000 kalak hadir, termasuk masyarakat perpulungenta i Sumba. Apai kam si enggo pernah ku Sumba, aturna ietehndu uga kondisi taneh, kondisi ekonomi i jah, bage pe kondisi i NTT secara keseluruhan, uga masyarakat khususna tenaga-tenaga kerja perempuan melala ku luar negeri, dalam negeri, ras mengalami pelecehan-pelecehan ras si debanna. Rembang lit teman kami, gelarna Pendeta Emi Sahertian, kenca ia erdahin ngadi Jakarta, ia ku jah ras suster i bas gereja Katolik nari, paksa si e nina hampir tiap minggu ngalo-ngalo jenazah i airport. Mulih, lawes ku luar negeri sehat, mulih enggo tading mayat. Jadi, ibahan ka bas gereja upacara ngalo-ngalo alu ngandung tradisi paksa si e. Erkai gereja-gereja pulung i Sumba, duduk bersama, berdoa bersama, berpegangan tangan bersama untuk suatu situasi kehidupan yang lebih baik. Erkite-kiteken hampir kerina bagian Indonesia enda dem alu perbeben. Masyarakatna, gerejana, kerina mengalami perbeben. E maka piga-piga tema ibahas i bas Sidang Raya e. Adi pemilihan itu poin kecil itu, persepuluhna pe labo lit adi pemilihan pengurus PGI. Tapi proses percakapan, informasi-informasi enda ncidahken kita lit i bas situasi keprihatinan dan gereja harus menjawab si kerina. Ise si banci pepalemsa? Ise si banci maba kiniulin, pencerahan? Ise si banci memastikenca kalak Kristen banci aman ertoto ras rende? Ise si ngasup memastikenca bahwa lanai lit ancamen man kalak erberita si meriah? Erbage-bage pertanyaan. Ise si banci mastikenca lanai kelehen? Si la lit launa banci lit lau. Sebab nina Dibata pe, adi kinitekenndu sebiji sesawi, banci kam mindahken kai? Mindahken gunung, mindahken deleng. Artina sesuatu yang impossible bagi manusia mungkin bas Dibata, bas Dibata la lit si metahat. Em pergumulan gereja-gereja se-Indonesia, apai pe la terdobah, termasuk kita gereja-gereja Sumatera Utara nari. Jenari terakhir kal harapen-harapen e itujuken man piga-piga pengurus si ipilih. Alu sada pengarapen banci kari kam membawa perubahan. Tentu pe enda pengarapenndu kerina, pengarapenta tupung GBKP erbahan sidang sinode. Terakhir kal maka sipilih moderamenta. Bage pe tentu bas runggun enda. Enca enggo sipilih pertua diaken, terakhir sipilih BPMR, bage pe kategorial-kategorial. Maka pilih kerina enda lit harapen untuk kehidupan yang lebih baik. Ras asa si kuinget, la lit si pang ngatakenca baik bas Sidang Raya PGI, bas GBKP, bage pe bas runggun enda, aku yakin la lit si pang ngatakenca, "Aku ngasup jadi jawapen." Malang ari. "Aku banci njawabsa kerina." Kuakap la lit. Tapi bergumul dalam doa. Jenari sungkun ka kesedianna, erjanji ka ia lebe-lebe si nterem ka itangkuhken guna jadi si erdahin Tuhan. Ras enda me si nilakoken i bas kitab Nehemia ndai. Lit i je piga-piga unsur. Jadi ula ukurndu mamang lit je gelar-gelar mesera ngogesa, tapi enda lit maknana kai maka gelar-gelar enda isingetken. Si pertama e me kap Esra, imam dingen ahli undang-undang. Kenca 30 tahun kalak Israel ibuang ku Babel, kalak enda la lit perjumpanna, labo banci kenca buang ku Babel banna ka jah gereja, e la mungkin. Ia sada ngenca bait suci i Jerusalem, e ngenca. Adi lawes pe ku japa pe paling batar-batar kitik ngenca banna, la mungkin ibangunna rumah pertoton. E maka kenca 30 tahun ia ibuang ku Babel, mulih ia, enda me i bas Nehemia 8 ndai bulan pepituken. Bage menderitana ia enggo bulan pepituken ia alu ibimbing Nehemia, enggo ka banci mulih ku kutana, enggo banci bangun tembok Jerusalem, 120 kalak, uru-uru kalak, iejek-ejek kalak. Hanya dalam tempo 52 wari Nehemia berhasil membangun rumah pertoton. Tedeh kal atena megiken kata Dibata. Kita 2 tahun erkiteken Covid la ku rumah Tuhan. Tapi rumah banci sioge kata Dibata. Lit nge gereja labo bebas bas ia Alkitab, me lit. Nai la dorek pe. Kalak Israel enda termasuk, adi baca undang-undang ningen labo lit bas rumahna Perjanjian Lama. Hanya imam banci. E maka tedeh kal atena ngoge undang-undang, pindokenna Esra ngogekenca, janah kerina perpulungen si enggo ngantusisa subuk dilaki diberu, reh ia danak-danak, jenari pulung ia, janah ogeken Esra undang-undang e mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerina megikenca alu tutus. Mulai pultak matawari jam piga jenda? Jam 6. Seh ciger jam 12, 6 jam. E saja baca Esra, sada pe la lit si madet matana. Ya. Kerina semangat sebab bage tedehna atena, janah tupung ibacana kerina ersura amin, amin nina, jenari erjimpuh ia. La sisada Esra. Esra bas sada mimbar, tapi arah kemuhenna ras arah kawesna tedis piga-piga kalak guna mendukung ia. Pas bagi kita genduari enda, arah kemuhen, arah kawesku lit piga pertua diaken, arah kemuhenku lit piga pertua diaken. I bas Alkitab enda isingetken gelarna Matita, Sema, Anaya, ras seterusna, ertina penting kalak enda. Alkitab tidak akan menuliskan nama kalau dia tidak penting. Peran kalak enda ikut guna mpetandaken kata Dibata. E maka kerina merespon, janah Esra ngoge ngenca. Ngoge ngenca. Tapi si nerangkenca e me kap suku Lewi. Enda ndai bacandu ayat 7. I je ka lit sekitar 13 adi la kusilap. Gelar Jesua, Bani, Serebia, Jamin, e kerina suku kalak Lewi. Ia ka bertugas nerangkenca, lit ahli undang-undang, jenari isaksiken kiri kanan, e maka lit ka suku kalak Lewi, ijelaskenna ka undang-undang e ras langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata, jenari iterangkenna. Iturikenna khotbah ia. Jadi nterem si nurikenca. Bagem semangat perpulungen Tuhan paksa si e kerna kata Dibata. Perpulungen kekelengen di Kristus, i bas situasi keprihatinan e, kalak enda tetap nggelem undang-undang alu sada pengarapen maka reh Dibata si nampati kalak enda. Enggo 7 bulan ia mulih ku Jerusalem. E pengarapenna. Ngandung ia kerina, seh maka nina Esra ras teman-temanna, "Ulanai kita ngandung. Ula kita ngandung," nina i bas ayat pesiwahken ndai. "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe erceda ate." Bage bagesna ketedehen atena man Tuhan, kata Dibata e pe terakap man bana jadi pergegeh. Em, situasi psikologisna enggo sangat-sangat ambruk, enggo sangat-sangat down ia kerina. Melala nge ia kalak ersen. Melala, emas-emasna e ipakena untuk bangun rumah pertoton. Tapi si kumaksud, kondisi kejiwaanna. Kita gia pas banlah bagi orang tuata nande Marheni. Ya. Adi ernande, nggalar pe kita me nggit, gelah nggeluh lalap nandeta. Situngtungken kerina erta-ertanta, melala ertanta. Tapi adi langna Tuhan, lanai lit ertina erta. Kondisi yang remuk redam. Perpulungen kekelengen Kristus. I bas situasi si bage me Tuhan Yesus reh ku rumah pertoton i bas ogenta ndai. Kenca Ia 40 wari, 40 berngi icubai Iblis, lenga lit ibahanna tanda sengget pe. Kurang lebih umur 30 tahun Yesus icubai Iblis. La Ia man, la minem. Janah tiap icubai Iblis, gelah sembah Yesus Iblis, Yesus tetap nggelem Kata Dibata. Jadi, ndai bas Nehemia pe Kata Dibata, Yesus pe Kata Dibata. Tiap iuji Ia, igoda, Yesus jawab, "Tersurat kap nina i bas Pustaka Si Badia bagenda. Sembahlah Tuhan Dibatandu." Bandu kerina doni enda, nina Iblis. Tapi Yesus tetap mengunci kalak alu Kata Dibata. Ertina man banta senina ras turang kekelengen Kristus, maka Kata Dibata e menjadi hal si penting kal man banta, menjadi faktor dominan i bas kegeluhenta si genduari, la banci lang arus sioge Pustaka Si Badia. Jenari kenca Yesus icubai 40 wari, lawes Ia ku rumah pertoton, janah tiap-tiap saat ngajar Ia i bas rumah pertoton, kerina kalak muji Ia, janah seh ka Ia ku Nasaret, inganna ipebelin. Je me reh Ia ku rumah pertoton, tapi paksa si e masyarakat ngidah Ia hanya sebagai anak tukang kayu, anak Jusup tukang kayu. Kalak enda kerina sangana nimai Juru Selamat. Kerina ertoto. Jadi adi ku rumah pertoton bacana Padan si Ndekah. Salah sada saran. Situhuna gereja-gereja Calvin, ndai kita bage genduari enggo berubah tradisinta. Sebelum khotbah, lit baca Mazmur Litani nina. Ciri khas gereja Calvin situhuna. Jadi kami misalnya kuliah i Makassar, tiap ibadah la pernah la lit endeken atau bacaken Mazmur. Lit litani Mazmur. Ende-enden Mazmur pe lit. Genduari enggo jarang ipake gereja-gereja Protestan. Janah membaca harapan-harapan kerna kerehen Juru Selamat, termasuk rumah pertoton si i ja Yesus reh. E maka enggo reh Ia ban beluh Ia ngoge Padan si Ndekah, reh nina si erdahin, nina ndai ayat 17, jenari ibereken kalak man baNa kitab Nabi Jesaya. Ndi, nina misalna, di jenda Yesus ndai, enda, baca. Bage ka liturgina, la bagi kita genduari. Maka buka Yesus, Jesaya 61, ayat 1 ras 2. Sioge kita ndai ayat 18, 19, ikutip arah Jesaya 61 ayat 1 ras 2. E oge Yesus. Kalau Infokus bisa memunculkan ayat 18, 19, bagus sekali. Siapa di situ? Kelly, ya? Kelly, kalau bisa ayat 18, 19 dimunculkan. Kesah Tuhan lit i babongku, sabap enggo ipilihNa aku guna mberitaken Berita Si Meriah man kalak musil, isuruhNa aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si tindas ipulahi me, janah pebetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa. Oge Yesus si dua ayat enda. Sanga ogena la lit persoalen. Bas si nterem tetap ngidah Yesus anak tukang kayu. Surat enda isuratken ratusen tahun ope denga Yesus tubuh. Tapi si jadi persoalen e mekap, i bas ayat 21 nina Yesus, Kenca tutupna gulungna kitab ndai jenari berekenna ka, ulihkenna, e maka nina Yesus ngajar ibenakenna alu kalimat enda, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Pada saat engkau mendengarnya, firman itu sudah genap. Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai. Pustaka si 400 tahun si lewat isuratken. Si jemaat paksa e masih menunggu Juru Selamat, masih menunggu Juru Selamat datang. Di depan matanya duduk Yesus dan dengan berani mengatakan, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Alu kata si deban, Yesus memperkenalkan diriNa. Si nimaksud i bas ayat 18, 19 enda, "Aku kap e. Kesah Tuhan lit i babongku, sebab enggo pilihNa aku." "Aku," nina Jesaya, adalah Yesus Kristus. Enggo pilih Tuhan Yesus meritaken Berita Si Meriah. Enda sada tindaken si berani. Bagi ndai ningku tupung gereja-gereja i Sumba. Ayat enda harus iinget gereja-gereja, tupung la lit harapan. Tupung tidak ada lagi jawaban dari mana pun, di sana sini bencana, di sana sini persoalan. Tidak ada yang bisa menolong, menyelamatkan. Jangan berharap pada juru selamat yang lain. Tapi i je me tampil Yesus Kristus, ngatakenca, "Enggo seh, sudah genap." Enda me temanta i bas wari enda si ngatakenca, Yesus me pilihen ras persuruhen Dibata. Bayangen kalak enda tetap Yesus tukang kayu. Adi kam kusungkun, bayangenndu Yesus e kai? Yesus e kai man banta? Tukang kayu? Bayi yang baru lahir? Anak perana yang disalibkan? Baik, tapi lebih dari itu. Lebih dari Yesus adalah jawaban untuk gereja-gereja. Maka puji Tuhan, gereja-gereja berkumpul bersama, kita berkumpul bersama. Yesus adalah jawaban bagi pergumulan kita di GBKP Jalan Bahagia ini. Tata gereja boleh banyak pasal. Matematika boleh, peraturan boleh. Tapi ketika kita menghadapi situasi yang sangat sulit, jangan lupa Yesus adalah jawaban. Amin. Ma medak dengan kita enak, eh? Senina ras turang kekelengen ni Kristus. Lalap kalak enda ngatakenca Yesus tukang kayu, tapi gereja Tuhan harus berani mempertahankan, kam ras aku, kami si erdahin pertua diaken, kam pe harus berani mempertahankan Yesus adalah Juru Selamat. Adi la kita pang, habis kita. Nggak ada tempat, apapun resikonya. Kerna si e me lit misi Kristus reh ku doni enda, maka Ia kap Yesus si ipilih ras si isuruh Dibata. Enda i bas pasal 3, Lukas 3 ayat 22 nina, sora i Surga nari kenca Yesus iperidiken. Nina sora Surga nari, "Kam kap Anakku si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu. Kam kap Anakku si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Yesus e me Dibata nari, Surga nari. E maka bagi si begi adi lit kalak ngatakenca enggo ku Surga nina piga kali, aku la tek 100%. Yesus ngenca reh Surga nari. Yesus ngenca ngasup nuriken Surga dingen Yesus ngenca ngasup maba kita ku Surga. Kai dage tugasna reh? Tugasna reh e me ka meritaken Berita Si Meriah man kalak musil, ayat 18. Beritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. Persuruhen Dibata guna beritaken Berita Si Meriah man kalak musil. Kabar baik bagi orang miskin. Ise kita jenda si musil? Lit? Lit tah lang? Lit. E maka adi lit, Tuhan Yesus reh, IpilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man banta. I jenda labo katakenna musil ekonomi saja. Gelah ula kari siakap musil jenda duit ngenca la lit. Aku meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. La musil secara ekonomi ngenca. Adi secara ekonomi, adi lit kalak musil, sebab kalak musil asa ndigan pe le, e gelah banci je terjadi keseimbangan antara yang kaya dan yang miskin. Persoalenta e mekap, Yesus maba Berita Si Meriah, Kabar Baik kepada orang yang miskin, miskin banyak hal. Mungkin kita pe termasuk dalam miskin cinta kasih, miskin hati, miskin harta, oke. Miskin teman. Deba me lit bage, terem je teman, tawa meriah, ia kelungunen lalap. Kelungunen lalap. Adi la kusilap, istilah Sebrayan nina, tapi sorry adi salah. Meriah pe kalak ia gem bage. Melungun akapna. Enggo ka pe ban lawak-lawak komedian je, cirem pe lang. Miskin teman. Aku nggak ada temanku, nina. Di mana pun nggak ada kawanku, nggak ada yang mau berteman sama aku. Kabar Baik man bandu reh Yesus guna mereken Berita Si Mehuli. Dan luar biasa, kemiskinan mendapat tempat di hati Yesus. Engkai kapndu e banna si pertama? E maka adi musil kita, musil kurang temanta, kurang kepentarenta, kurunggun kari pindondu mesera, kami pertua diaken pandita hanya mereken semangat, tapi jawaban yang utama adalah Yesus. Dan Dia datang hari ini. Misi si peduaken e mekap, isuruhNa aku erberita man kalak si tertaban maka ipulahi me ia. Kehadiren Yesus jadi Berita Si Meriah man kalak si tertaban, tertawan. Tertaban, diikat, tidak bisa bebas. Aku biar bagaimana nggak bisa aku ngikuti kegiatan gereja. Pekerjaanku ini menumpuk, ninta. Kita diikat oleh rutinitas. Sehingga kita mengatakan, "Nantilah dulu pekerjaan Tuhan, ya," ninta. Sementara tupung kita ingawanken, iperidiken, kita enggo erpengue, tuhu bage ateku, ninta. Tidak mungkin dalam 24 jam kita tidak punya waktu. E si kumaksud wari pelimaken pekan. Tiga hal. Kita punya iman, kiniteken, kita punya kininggiten, kita punya kesempatan Tuhan berikan. Kita yang mengatur waktu. Si peteluken e mekap, Yesus reh maba Berita Si Meriah man kalak si pentang erpengidah me. Adi secara medis kalak si pentang, ibereken Dibata pemeteh man para medis, canggih genduari kerina alat-alat medis untuk mata. Maka kepeken matanta enda pe rikutken alat si lit genduari, lit naik turun tensina. Ma lit ndai alat si pedeher ku matanta enda, pedeherna, ci kusungkun dokter ndai. Pedeherna bage, pus, nina bage. Alat apa ini, dokter? Mau ngukur tensi mata ibu, nina. La kepe dirinta ngenca ertensi, mata pe tensi. E maka adi kedip-kedip rusur la tuturin tah naik tensina la kuta, tensi mata ya. Atau hijau melihat uang, matanya hijau lihat uang. Ya, la kuangka. Ya. Jadi luar biasa lah kalau itu. Dan aku yakin itu Tuhan berikan kemampuan kepada para dokter. Ya, luar biasa. Kalak si pentang banci operasi, operasi katarak, BPJS membuat sesuatu itu menjadi mudah. Ini masa kebaikan Tuhan bagi Indonesia. Nai la lit BPJS. Ngalah siakap ertambar. Tapi yang dimaksud Yesus di sini buta bukan hanya buta dari fisik. Mata hati kita buta. Buta suara, buta mata kita terhadap lingkungan yang terjadi. Tempa-tempa la siidah perbeben kalak si deban. Tempa-tempa la siidah bahwa kita dibutuhkan di gereja ini. Enda enggo mulai PJJ. Tempa-tempa la siidah ndai enggo isuratken i bas buku Momo, ntah pe itambahi ndai Momo, PJJ rumah si anu. Kalau datang moodku, PJJ aku, kalau nggak datang moodku, nggak kuingat nina. Adi bage kita, Yesus reh mau membebaskan, mencelikkan mata kita yang buta. Nen, tapi la erpengidah, ma lit bage ri, kalak enggo nderkuh ceda atena, sitik pe la tersentuh ia. Kalak lit je tabraken, kiam ia, jadi saksi nanti aku nina. Untuk apa mata kalau tidak dipergunakan? Yesus reh guna kalak si itindas gelah ipulahi me. Kalak si tertindas ipulahi. Maun-maun doni enda la ngasup mulahi kalak si tertindas. Kuakap ingetndu kuga marenda rombongan, kai gelarna, negara-negara Afrika minta suaka ku Amerika, sanga presiden sebelumna. Nterem kal. Reh rusur kalak mindo suaka. Cikai si terjadi, aku pe bas TV kuikuti. Sehkenca bas gerbang ah ndai. Itangkap me kalak ah ndai, pesirang bapana ras anakna ras nandena. Anakna itama ku bas aningan, orang tuana itangkap, janah jadi persoalan dunia. Puji Tuhan, Dibata erdahin, genduari enggo berubah pimpinan negarana, ya, Amerika, si tangkap ndai lanai lit. Jadi tertindas kalak ndai, ipisahken. Enggo ka ia mencari suaka, ipesirang ka ras anakna. Dibata reh guna si. Terakhir misina e me kap, mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsana. Menyatakan tahun rahmat Tuhan sudah datang, itulah kabar baik man banta. Man banta GBKP Jalan Bahagia. Adi bas Nehemia ndai tedeh atena kata Dibata, kita pe tetap tedeh ateta kata Dibata. Si peduaken e me kap, Yesus tetap sibahan jadi jawapen i bas kerina permasalahenta. Adi ras kade-kade teknis oke, ku bank kita teknis oke, tapi i bas kegeluhen secara personal tidak ada persoalan yang tidak bisa diatasi. Persoalannya adalah sejauh mana kita dekat dengan Yesus yang menjadi Juru Selamat kita. Dan hari ini Tuhan Yesus mengundang kam dan aku ke meja perjamuan kudus. Lakon persadan si badia. Adi ertenah kalimbubunta, kade-kadeta, sukut sembuyak, ersikap kita, la lit kalak ku kerja-kerja, la pesikapna bana. La pesikap diri ngenca, duit pe si pesikap, pertamanta, pertangista, lit tenah, lit tenah erpudun, lit tenah la erpudun. Sekali enda Tuhan Yesus nenahken kam ras aku ku lakon persadan si badia. Guna nginget mulihi kematenNa guna kam ras aku. KerehenNa rikutken Lukas ndai labo memegahken diri Dia makhluk dari surga dengan kekuatan luar biasa, tapi justru kita yang menderita mendapat tempat di hati-Nya, dan itu luar biasa. E maka labo mela, katawari kita sulit Yesus ninta, saja ula berteriak-teriak. Kunci kamarndu, lebuh gelarna. Kenca si e kari kirimna Kesah Si Badia, e maka ajarina kam, telpon kawanndu satu sektor, telpon si anu, dia bisa memberikan jawaban, telpon pertuandu, telpon panditandu, telpon sahabatndu. Bage, ia kari ngajarisa alu Kesah Si Badia. Mari reh kita kari ku lakon persadan alu meteruk ukur. Maka kita enda musil i bas Tuhan, kita pentang i bas Tuhan. Kita tertindas, tertawan selama enda, ateta ipulahina kita, alu man roti ras minum anggur, pulah ibebasken Tuhan kita. Jenari ngasup ka kita mbebasken kalak si deban. Amin. Ertoto kita. Bujur sehken kami man bandu, Tuhan. KataNdu enggo ibegi kami, pasu-pasuNdu Bapa, gelah arah kataNdu e kami pe maba Berita Si Meriah man kalak si deban. Bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Genduari bengket kita ku bas pengakun kiniteken, e mekap pengakun kiniteken Konstantinopel, Nisea Konstantinopel, ras-ras kita ngakukenca. Aku tek man sada Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, kerina si teridah ras si la teridah. Aku tek man sada Tuhan, Yesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal, si tubuh i dur Bapa nari. Sope lit kerina jaman, Dibata si lit i bas Dibata nari, terang i bas terang nari. Dibata si tuhu-tuhu si i bas Dibata si tuhu-tuhu nari, si ipetubuh labo si ijadiken, si erbiakna ras Bapa si enggo nusur i Surga nari. Guna kita manusia ras guna keselamatenta, janah jadi daging erkiteken Kesah Si Badia. Arah singuda-nguda si Maria, janah jadi manusia si ipakuken ku kayu persilang man gunanta. Sangana pemerintahen Pontius Pilatus ngenanami kiniseran seh mate janah ikuburken. Keke i bas wari si peteluken sue ras isi Pustaka Si Badia nangkih ku Surga. Kundul arah kemuhen Bapa, jenari reh me Ia pagi alu kemulian, lako ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate, janah kerajanNa la ermasap-masap. Aku tek man Kesah Si Badia, si jadi Tuhan janah si pegeluhken, si reh i bas Bapa ras Anak nari, si raduken Bapa ras Anak e isembah dingen imuliaken, si enggo ngerana erkelang-kelangken nabi-nabi. Aku tek lit sada gereja si badia, am ras rasuli. Amin. I bas keriahen ukurta perban kerembakenta ras Dibata, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas guna ersembah, e me Roma 12 ayat 1, 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta sipuji Dibata. Kataken bujur min, kam kerina si jenda, man Dibata ndu e. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, enggo meriah ukur perpulungenndu ngendesken persembahen pengataken bujur man bandu. Aloken Kam dingen pasu-pasulah persembahen si enggo iendesken, janah pasu-pasu pe tetap gerejandu i bas makeken kerina persembahen si lit. Pasu-pasundu kiniliten perpulungen i bas ia nggeluhken geluhna, tah lit denga sura-sura si langa seh Tuhan, enda pe mindo kami gelah Kam si nehkenca pe. Ajarindu kami kerina makeken si lit i bas kami bagi si ngena atendu saja. Bage pe bas paksa enda Tuhan, kataken kami bujur man bandu. I ja piga-piga perpulungenndu ras kemahenndu ikut muat bagin i bas mendukung pelayanan kebaktin si peduaken enda. E maka kemahenndu si jadi imam, nehken kata penaruh ras momo, si ngalo-ngalo, kolektan, bage pe kari si ngelai lakon persadan si badia. Bage pe kemahen tah pe perpulungenndu si muat bagin i bas organis, song leader, multimedia, infokus, sound system, bage pe i bas ngaturken dahin-dahin si deban. Alokenndu persembahenna e Tuhan jadi sada persembahen si merim si mehuli man bandu, tambahindu tole pasu-pasu man kekelengen kami enda kerina. Bage pe Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda. I ja perpulungenndu runggun GBKP Jalan Bahagia, erceda ate, bage pe ermorah ate erdandanken erpagi-pagi ndai kekelengen kami nande Marhaini Beru Bangun enggo rujung geluhna. Idilondu ia mulihken ku rumahndu, Bapa. I bas kami erceda ate, morah ate radu ras keluarga, i jenda me Tuhan mindo kami alu meteruk ukur, Kam si ngapuli kami kerina, terlebih ngapuli anak-anak terus ku kempu ras jabuna sekalak-sekalak. Gelah ngasup ia i bas kesirang-sirangen enda, kenca enggo piga puluh tahun dekahna nggeluh ras orang tua kami enda. Kam si ngajari anak beru, Bapa, i bas ngaturken kerina persiapen-persiapen acara penguburen orang tua kami, subuk secara adat bage pe gereja. Terlebih PJJ sektor 5, Kam si masu-masusa, si mereken gegeh ras pengapul si rehna i bas Kam nari. Itotoken kami kegiatan-kegiatan runggun i bas minggu enda, Tuhan, bage pe i bas wari-wari si reh enda. Sidang majelis runggun, musyawarah warga sidi i bas runggun enda, bage pe pembinaan program pembinaan pengurus PJJ, bage pe program PJJ ras si debanna. Pasu-pasu kerina Bapa, arah e ermulia Kam. Bage pe ertoto kami i bas paksa enda, lit piga-piga teman kami si kurang kesehatenna, si genduari paksana pemulihen, tapi pe lit denga si tading i rumah sakit. E me kap kekelengen kami nande Rasmita, Bapa Mira Surbakti, Bapa Iren Barus, Bapa Sela Bangun, Pertua Emeritus Bapa Roni Sembiring, Karo Gerald, Bapa Mary Sebayang, anak kami Sola Beru Tarigan, bage pe orang tua kami Bulang Cece Tarigan, ras pe kemahenndu diaken kami, diaken Denget Sembiring. Mungkin lit denga si deban si la dat kami berita, Tuhan, Kam si pepalemsa, Kam si masu-masusa gelah banci kekelengen kami enda lampas malem. Inget kami kekelengen kami 11 kalak ulang tahun ketubuhen i bas minggu enda. Pasu-pasundu simpar man bana, berekenndu umur si gedang, Tuhan, meriah ukurna iingetna Kam i bas keriahen ukurna e. Pedauh marakelesa kuasa kegelapen bas ia nari. Bage pe dua jabu ulang tahun perjabun, pasu-pasundu jabu enda, Tuhan, gelah ia pe malem atena guna tetap erkiniteken man bandu, pedauh Kam kuasa-kuasa kegelapen marakelesa bas jabuna nari. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kekelengen kami si enggo nehken pengataken bujurna man bandu, tanda riah ukurna subuk adangen bage pe tanda riah ukur erdandanken perkuah atendu. Pasu-pasundu Bapa, Kam tetap nemani geluhna. Kerina kategorial iendesken kami ku bas tanNdu, KKR Permata, Moria, Mamre ras Saitun, gelah ia pe tetap lit i teruh perkuah atendu saja. Pengurus PJJ, pertua diaken, bage pe pengurus kategorial, ras seksi-seksi si lit bas runggun enda pe mindo pasu-pasuNdu. Tuhan, kentisik nari bengket kami ku bas lakon persadan si badia, Kam si tetap mere gegeh man kami gelah ipetunggungNdu kami bengket ku bas lakon enda. Alemindu dosa kami, Bapa, reh kami bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari ersikap kita guna bengket ku bas lakon persadan si badia. Ersikap kita guna lakon persadan si badia. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari si bengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Penatalayanen gelah penatan geluhta, erta-ertanta ras pendahinta reh ulina ras reh ngenana ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah reh teguhna persadanta ras Ia, bagi tersinget i bas 1 Korinti 10, 16 seh 17. Nina, "Asum si inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu Tuhan alu ngataken bujur man Dibata, ma kin e nuduhken kita dat bagin i bas dareh Kristus? Janah asum si cepik-cepik roti guna ipan ras-ras, ma kin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus? Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sabap kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke lako nebusi manusia perdosa ras mpebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage gegeh, kengasupen ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata ras temanta manusia. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana tah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. Tep-tep kali dage kam man roti janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Yesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Yesus kita gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren. Nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras ertanggung jawab. Alu bage Dibata ermulia janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak rikutken penungkunen si kusungkun bandu. Tedislah kita janah aloi penungkunen enda. Si pertama, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, Janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata. Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Yesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus. Peteluken, gejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu, Aku tetap negu-negu kam, dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam. Tupung meja enda iaturken, rende kita i bas kitab ende-endenta nari. Siendeken sekali nari alu setengah sora. silangndu, silangndu alu sora si megang. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken. Enda me badanKu si nisembahken man gunandu na. Buatken. Enda me badanKu si nisembahken man gunandu. Buatken." Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage ka kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken. Buatken. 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 Bage ka kenca enggo lah man ibuat Jesus calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten kempak Aku. Bage ka kenca enggo lah man ibuat Jesus calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten kempak Aku." Bage ka kenca enggo lah man, ibuatNa me calung, katakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu si niamburken man gunandu. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende, kiniulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Jesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia ras si ngikutken pedahNa. Amin. Bujur ninta man Tuhan si enggo petunggung kita bengket ku bas lakon persadan si badia. E maka genduari sisehken pengataken bujurta man Dibata alu ngendesken persembahenta reh kita ku lebe enda, sambil babandu mulihken ku lebe enda calung si lit i bas kam. Sipuji Tuhanta. Yesus. Kam satu orang. Ia erbanca kita mejuah-juah. Ia me si erbanca ukur meriah. Yesus e si njadiken kita erbuah. Yesus e teman nggeluh suari berngi, kuasaNa labo kapen tersibari. Kita bali mekap tertigun ndari. Yesus e si nampati ras ngawali. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Kam kap surat Kristus si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Nggit nge kam makeken dirindu maba pusuh ras keleng ate Dibata ku bas keluarga ras kelewetndu. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, mari rende kita muji Tuhan. Meriah kal ukurku, beritaken gelarNa. Berita kerna Yesus, rasa keleng ateNa. Meriah kal ukurku, nuriken si benar. Turah kiniteken, ukurku tergintar. Kembagenlah kataNa, kempak kerina jelma, kerina susulanta, ras keleng ateNa. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen kekelengen ni Kristus. Guna pengasup kam jadi kula ni Kristus, selaku gereja si nggeluh si maba ketenengen, kedamen, keadilen ras kemalemen ate ku tengah-tengahndu, Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen. Mari ras kita ertoto sekali nari, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i ja kebaktin kami i bas wari enda Bapa enggo erdalan alu mehuli bekas pengarak-ngarakNdu Tuhan. Tuhan Yesus, kataNdu enggo ibegiken kami arah kemahenNdu pendeta kami Bapa. Pepankenlah kataNdu enda Tuhan ku pusuh kami, pribadi lepas pribadi Bapa, gelah banci ipakeken kami guna kegeluhen kami pe Tuhan. Bage pe Tuhan, kami ertoto man kemahenNdu pendeta kami Bapa, si enggo nehken kataNdu Tuhan, Kamlah tetap si mereken ia kesehaten, Kamlah tetap mereken kejuah-juahen man bana Tuhan, gelah ia katawari paksa Bapa, banci ngelakoken pendahinna bagi si ngena ateNdu saja pe Tuhan. Tek kami man baNdu Tuhan, Kamlah tetap erkuasa man bana pe katawari paksa pe Tuhan. Bujur Tuhan, sirang mulih kami i bas rumahNdu si badia enda Bapa. Kamlah si masu-masu perdalanen kami kerinana Bapa. PejumpakenNdu kami ras keluarga kami Tuhan, lit kami i bas mejuah-juah. Bujur Tuhan, enda me sembah pertoton kami Bapa, sebab reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Ya, salam sehat kita ras pendetanta, bage pe kerina pertua diaken. Mari, kerina kita pertua diaken emeritus. Ya. Arah lebe pandita, bagi si ndai ka. Si lebe nalami seren Tuhan bagi pandita, Mamre. Ya, Mamre. Silakan. La kita nterem.